Masana abwino alero loweruka ndipo ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali kumabwayamba na mitu yake. Ntchito yowunika momwe anthu analembedwera ntchito mboma iyamba sabata yamawa mpaka na pa 6 February chaka chamawa. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero ili ni mwayi owonjezera mapointi pamwamba pa ligi ya TNM pamene ikumane ndi Karonga United pa bwalo la Karonga. Ndipo mu nkhani za maiko ena mtsogoleri wa dziko la Kenya William Ruto wayamikira mgwirizano wa zamtendere omwe maiko a Rwanda ndi Democratic Republic of Congo asayinira. Munkhani yathu yoyamba boma liyamba kaundula wa anthu ogwira ntchito mboma kuyambira sabata yamawa mpaka na pa 6 February chaka chamawa. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi komanso nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba anena izi pa msonkhano olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Akuluakuluwa ati ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito pa malipiro anthu zakwera mopyola miyezo zimene zikulepheretsa boma kugwira ntchito zachitukuko m'magawo ena. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Poyankhula pa msonkhano wa tolankhaniyu akuluakuluwa ati ndalama zomwe boma limapereka ngati malipiro zakwera kuchoka pa 479 billion kwacha mzaka za 2021 ndi 2022 kufika pa 1.6 trillion kwacha chaka chino ndi chamawa. Iyo ati 100 kwacha iliyonse ya msonkho omwe Malawi amapereka 38 kwacha imapita ku malipiro a anthu ogwira ntchito mboma. Iyo ati izi zikulepheretsa boma kuchita zitukuko m'magawo ena monga za umoyo, za maphunziro komanso zomangamanga mwa zina. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi wati kalemberayo athandizira kukonza zonse zovuta zomwe zinalipo komanso kuonetsetsa kuti anthu omwe akugwira ntchito mboma ndipo amalandira ndalama ndi enieni. Cholinga tifuna tionetsetse kuti pasakale ena angolandira ndalama koma mbomamo mulibemo kapena ndalama zikuyenda njira zina kudzera mu ndondomeko zosiyana-siyana zimene zimachitika kuti mapezeka wina wa amuonjezera sale yosakhala ndi msinkhu wake kumadabada zikutheka bwanji. Ndondomeko iyi ndiyofunikira kwambiri kuonetsetsa kuti mboma mwathu ndalama zikupita koyenereka ndipo palibe amene akutenga ndalamazo mwachinyengo nkumanamizira kuti akulandira ngati sale pamene munthu yosagwira ntchito. Mawu ake nduna yoona zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ati boma likulimbikitsa kuchita zinthu poyera mwachilungamo komanso kugwiritsa ntchito ndalama za boma moyenera. Iwo ati kalemberayu athandizanso kuti anthu akhale ndi chikhulupiriro mu ntchito zomwe boma likugwira. Ufuna kuti anthu amenewo tiyatulutse poyera aonekere poyera ngati adapanga zimenezo malamulo agwire ntchito amangidwe koma cholinga chake ndi chakuti tikhale kuti ndalama tazipulumutsa tikamapita kutsogoloko tikamapereka misonkho ya tiziona kuti ukodi ukagwira ntchito yoyenerera ndipo yukapereka yukalipira ndalama imene yukalipirira yukathandizira kulipira anthu amene akugwira ntchito kutumikira dziko lino. Malinga ndi akuluakuluwa ndalama zomwe anthu amalandira zimatenga gawo lalikulu la ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito. Ntchitoyi ayigwira ndi ndalama zokwana 900 million kwacha zochokera kwa World Bank ndi mabungwe ena. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Japi Mhango watsimikizira Malawi kuti chipani cha Democratic Progressive DPP chikwaniritsa zimene chinalonjeza kwa mtundu wa Malawi. Mhango ati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akugwira ntchito yake pofuna kuti abwezeretse chuma mchimake chimene akuti chinaonongeka ndi chipani cha Malawi Congress MCP. Yo alankhula izi mnyumbayi pamapeto pa zokambirana za mnyumba ya malamulo zimene zatenga masabata asanu. Pa msonkhano oyamba mu msonkhano wa nambala 52 wa aphungu a nyumba ya malamulo, aphunguwa anakambirana mfundo zosiyanasiyana. Mwazina aphunguwa anavomereza kusintha kwa ndondomeko za chuma ya mchaka cha 2025 kufika 2026 komanso avomereza mabilo monga bilo yoona misonkho komanso misonkho yomwe anthu amapereka akagula katundu kapena kuti VAT mwazina. Nyumbayi yatsiriza zokambirana patadutsa masabata asanu. Poyankhula pamene amamalizitsa zokambiranazi, mtsogoleri wotsutsa boma mnyumbayi a Simplex Cholabanda anavomereza kuti boma latsopanoli silingakonze mavuto onse m'miyezi itatu yokha.
Achitshola Banda ati ali ndi chiyembekezo kuti boma liyika ndondomeko zomwe zithandizire kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Chiyembekezo cha Malawi ndikuti boma la DPP libweretse economic recovery plan imene ithandize kuchepetsa maululu pa chuma amene Malawi akuapeza. Ndinanenaso mmene mumu kuti panopa akhala 3 months mboma sitiyembekeza kuti chilichonse akhoza kukwaniritsa panopa. Komano Malawi anapatsa mandate ya 5 years imene mkatimo Malawi adzachonga. Akakhala kuti achita bwino Malawi adzachonga. Akakhala kuti sanachite bwino Malawi so adzachonga. Mawu ake mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Japi Mhango atsimikizira nyumbayi kuti boma likwanitsa malonjezo onse omwe anapereka komanso kuthandiza kuti chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Mukumbuke kuti mwezi wa September miezi 3 yapitayi kunali chisankho ndiye zinthu zakanga zakuna nthawi imodzi uku tuchokera chisankho komanso aphungu kumane kuti unikire ndondomeko za chuma. Kupatula kuti aphungu ambiri ndi achilendo kuoneka nine pano mosa psatira mawu kuti mkumanowu wayenda bwino kwambiri. Takambira zinthu zambiri mabiro azandama budget yeniyeniyo komanso aziphungu nawonso napasa mpata kuti akupeza kwawo choncho yakhala wakhala mkumano pamwamba kwambiri aphungu achilendo amene abwera timakazi mwina akhala kujejema koma aonesa kuti ali ndi kuthekera kwakulu kwambiri. Chonekanya kuti nyumba ya malamulo imene Amalawi asankha ulendo uno ni nyumba yapamwamba kwambiri. Sipikala wa nyumbayi Samia Suleiman ayamikira aphunguwa poyika danga lawo pa zokambiranazi. Suleiman apempha aphunguwa kuti apitirize kubweretsa mfundo zomwe zizipindulira Malawi. Pakali pano aphungu a nyumbayi amali zokambirana zawo atakumana kwa masabata asanu. The house is adjourned, sign die. Nduna za umoyo amadalitso waloyi yati boma ligula galimoto zothandizira odwala ma ambulance 7 ndi zipangizo zina za ntchito za umoyo ndi cholinga chofuna kukweza ntchito za umoyo m'madera akumudzi. Awaloyi atinso 5 billion kwacha imene boma lidzipereka mu thumba la chitukuko la CDF idzathandizira kukweza ntchito za umoyo m'dziko muno. Iwo ati boma lipitiriza kugwirana manja ndi mabungwe osiyanasiyana pokweza ntchito za umoyo m'madera akumidzi. Iwo ayankhula izi pamene amayankha funso ochokera kwa aphungu amene anafunsa za ma ambulance, zipatala komanso zipangizo za ntchito za umoyo m'madera awo. Kunabwera mafunso okhuzana ndi ma x-ray machines, ma ambulances komanso kupanga upgrade zipatala. Ndiye mafunso amene ndikuti akumabwera pafupi fakuli zipatala zambiri zonena kuti anthu akumayenda mitunda itali just kuti akafikire ku zipatala zimenezi. Koma monga mwa polisi yathu ngati unduna wa za umoyo komanso ukhondo tikufuna tuonesese kuti anthu asamayende mitunda itali kuti akafikepo kuti athandizidwa olo pafupi ndi chipatala. So tili ndi plan yathu yomwe tinayika, tinapanga mapu Malawi yonse ndikuona kuti kodi malo omwe anthu akuyenda mitunda itali imene ndi iti olo ndi ati nde mafunso aja atabwera timapanga cheki mu plan muja ndikuona kuti ngati ma resources apezeka kodi ndiye kuti tiyambe kupereka ma resources pati kuyika bwinobwino ncholinga chokuti malo ambiri komanso Malawi ambiri ate kuthandizidwa olo kuthandizika ku nkhani ya za umoyo komanso nkhani ya ma ambulance ni ma x-rays ndi imenenso ndinayankhira kunena zokuti mwinaso tiyang'aneso kumbali ina kuti ministry ikuyang'ana ndalama komanso kuli ndalama zina zomwe president apereka kuyambira chaka chikubwerachi, chaka cha ndalama ya ziko chikubwerachi, kunena kuti mwinaso ndalama ngati zimenezo zisagwira ntchito kumbali ya za umoyo. Ndipo katswiri wa mankhwala ku chipatala Benjamin Chinoko wati dziko lino lingathe kutukuka pa ntchito lingathe kutukuka pa chuma ngati litachirimika polimbikitsa mankhwala achikuda. Polankhula ndi MBC Chinoko watsindika kuti kugwiritsa ntchito moyenera mankhwalawa kungathandize kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Izi zadza pamene nthambi yona za mankhwala ku sukulu ya zachipatala ya Kamuzu University of Health Sciences KUHS yayamba kafukufuku okhudza mankhwala achikuda. Meklina Chirwa walemba ripoti hili. Polankhula ndi MBC a Benjamin Chinoko ati pakufunika kuti dziko lino lipeze upangiri kuchokera ku bungwe lomwe limaona za malonda pa dziko lonse la World Trade Organization pamomwe dziko lino lingachitire pogwiritsa ntchito mankhwala achikuda ngati bizinesi. Malinga ndi Chinoko, anthu a m'midzi akuyenera kupeza phindu pa ntchito yomwe amagwira yopeza mankhwala achikuda.
kumbali ya kupindula kwa amaroko communities komanso ose amene akugwiritsa ntchito zinthu zimene zizi titha kupindula kwambiri ngati tingatenge uphungu kuchoka ku bungwe lija la World Trade Organization. Bungwe limeneli limapereka uphungu ku maiko mmene angamasamalire zinthu zawo zimene azipanga. Tikasamalira zinthu zathu tikhala ndi upangiri womagulitsa zinthu zokunja osamapikisana kwenikweni munjira zosayenera bwino ndi maiko ena. Izi zadza pomwe nthambi yoona za mankhwala ku sukulu ya zachipatala ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES yayamba kafukufuku okhudza mankhwala achikuda. Aka ndikoyamba kuti dziko lino lipange kafukufuku wa mtunduwu. Meglina Chirwa, MBC, Mzuzu. Akuluakulu abungwe la Faith and Climate Justice Network ati ndikofunika kuti atsogoleri a mipingo adzikhala patsogolo pa ntchito yosamala chilengedwe. Mkulu wa bungweli a Louis Ndeka wanena izi pa msonkhano umene anakonza okambirana ndi atsogoleri a mipingo zosamala chilengedwe ku phiri la Sochi mu mzinda wa Blantyre. Ifeyo kwenikweni tikutsindika kwambiri kunkhani ya kuphunzitsa komanso kunenera pa chizungu amati advocacy, kulimbikitsa anthu kuti ayambe kuganizira za chipembedzo chawo ngati mayambiriro a mene akuonera chilengedwe, kuti nkhani ya uzimu, nkhani ya chipembedzo, nkhani ya chilungamo ngati pati ya mene wangathandizire chilengedwe. Mwa njira ina tikuona kuti ngati munthu uli mkhristu wabwino, ngati uli msilamu wabwino, kandi uli rasta wabwino, ukhala rasta wanji wabwino kapena mkhristu wabwino ngati sukusamulira chilengedwe. Ndi tikufuna kuti anthu akhristu kapena azipembedzo zina ayambe kuziona kuti ngati ndili membala wabwino wa chipembedzo changachi, ndimene okhala mbali imodzi ya chimene ndimene akupanga ndi kusamulira chilengedwe. Ngati bungwe limene tikuyamba kumene tayambira kuno ku Sochi. So our constituency kapena kudera limene tigwira nawo ntchito ndi dziko lonse la Malawi, mazipembedzo osiyanasiyana dziko la Malawi. Komanda kumene tayambira ndi kunoko. Mwa njira ina tukangati tikupanga ngati pilot kuti tikangati taphunzira kuti tichite bwanji, ndiye tikatero tifikira dziko lonse la Malawi kudzera Potiriapo ndemanga akunthambi yoyang'anira nkhalango ati njirayi iwathandiza kwambiri kamba kavuto limene lilipo lakuchepa kwa alonda oyang'anira phirili. Ndipo mmodzi mwa atsogoleri a mipingo Mbusa Jonathan Lampi anati ndokonzeka kugwira ntchitoyi. Zitithandiza kwambiri komanso mwina chifukwa chakuti chabungwe limene afika tazitika zambiri zimene zikhala zochitika chifukwa ina amatha kudutsa kuti kulimbana nawo amati zimene zizoti musalimbane nazo chifukwa choti ifenso tipezenso kudyera. Koma imene taphunzira lero takhabika tingabe kaphunziro kuti tikakumana anthu otero titha kuti kuthandizana nawo a forest. Monga inenso mmodzi mwayo ndinenso chilengedwe. Kuononga mitengo ndi chinthu choti cholakwika kwambiri chifukwa choti mitengo imabweretsa zinthu zambiri, kaya mvula, kaya nthunzi, ndi zina zokoti ndipezeke panonso ndi gawo limodzi ya mitengo. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiye tionenso mitu yake. Ntchito yowunika momwe anthu analembedwera ntchito mboma iyamba sabata yamawa mpaka pa 6 February chaka chamawa. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero ili nimwayo owonjezera mapointi pamwamba pa ligi ya TNM pamene ikumane ndi Karonga United pa bwalo la Karonga. Ndipo mu nkhani za maiko ena, mtsogoleri wa dziko la Kenya William Ruto wayamikira mgwirizano wa zamtendere omwe maiko a Rwanda ndi Democratic Republic of Congo asayinira. Popirani nkhanizi, dziko la Malawi sabata ino mogwirizana ndi maiko onse pa dziko lapansi akumbukira tsiku la anthu aulumali. Mawu ake poyankhula pazochitika pa tsikuli ku Blantyre, mkulu wa bungwe la tsogololo wala Gabriel Lunzu wathokoza boma kamba ka maphunziro a ntchito zamanja. Tawson Kamalata olemba ripoti limene akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. Mwambo okumbukira anthu aulumali
umachitika pa 3 Disemba chaka chilichonse polimbikitsa ufulu wa anthu aulumali. Ngati mbali imodzi yokumbukira tsikuli, gulu la chinyamata aulumali wakumva anali ndi mwambo wa graduation atamaliza maphunziro a ntchito zamanja, magawo akusoka zovala, kupala matabwa komanso kuluka omwe achitika kwa chaka chimodzi. Kwambiri timaona anthu amene sanakwanise kupitisa pasogolo maphunziro awo vuto la kulumikizana yatimati sign language chifukwa masukulu ambiri samagwisa ntchito chilankhulo chimenechi. Anthu adefe ambiri analephera sukulu, ndiyeso timazaona mbali imene kuti tingapanga nawo bwanji. Kwambiri mbali yathu ndikungofuna ndithu wapempha amalawi, makampani komanso mabungwe osiyanasiyana kuti tiye tidzuke tisinthe maganizidwe chifukwa chokuti pano pa zinthu zinasintha. Maphunzirowa achitika ndi thandizo la ndalama zochokera ku bungwe la chifundo chilungamo chitukuko trust, ndipo mkulu wa bungwe la CCC Trust Anna Thomas auza MPC kuti anachiona cha nzeru kuti apereke upangiri wa ntchito zamanja kwa chinyamatawa kuti akhale odzidalira paokha. Chifukwa ulumali timaziwa kuti makamaka kunkuno amene sanapite ku skulu ndi moyo ena amene anabwera kuno analimonga ngati antchito kunyumba kwawo, ntchito yolemera inali yawo. Choncho tinaona ndi yofunika popeza Mulungu atipasa malo komwe tikugwira ntchito, atipasa anthu aluso, naona ndikuwa bwino kuti luso wamali nalo apereke kwa anthu ena. Ineyo ndichite kupempha kwa anthu ofuna kwa bwino kuti andionjezere ndalama kuti ndigule zipangizo zofunika kuti aphunzire. Mmodzi mwa ophunzira Clara Banda wati maphunzirowa abwera pa nthawi yake. Nabwera kuno kusaphunzira ku skulu kuno ku CCC Trust, ndaphunzira ntchito zamanja, tailoring, ndasoka dress lomwe ndava gwanda, kabudula, masketi ndamaliza. Mwambo ukumbukira anthu aulumali unachitika pamutu wakuti kulimbikitsa mgwirizano pakati pa anthu onse kuphatikizapo aulumali pa chitukuko. Mabungwe ndi kampani amene akugwira ntchito zolimbana ndi nkhanza zapakati pa amuna, akazi komanso ana awapempha kuti adzigwira ntchitoyi mogwirizana kuti ithe kubala zipatso. Wapampando wa khonsolo ya Blantyre Alenzo Chifundo Kalonga ndiwo anena izi pamwambo okhazikitsa masiku 16 olimbana ndi nkhanzazi umene unachitikira pa bwalo lachikulu ku Chileka. Iwo ati khonsolo ya Blantyre yayika ndondomeko zochuluka zolimbana ndi mchitidwewu. Mwambo umene ukuchitika kuno ndofunika kwambiri chifukwa ndiothetsa nkhanza zimene zachuluka kwambiri mu dziko linolo. Sono ndaona mabungwe angapo onse aja kuoneka kuti akugwirana manja kuthandizana kuthetsa nkhanza. Mwambo ndofunika kwambiri chifukwa chokuti nkhanza ikatha ana athu mu dziko munomo akhala otetezeka komanso azimayi akhala otetezeka kwambiri. Ngati khonsolo mfundo zathu tagwirizana kwambiri ndi makhansala amene alipo m'maderamo kuti agwire ntchito limodzi ndi mabungwe amenewa komanso agwire ntchito limodzi ndi mafumu kuti afikire pena paliponse chifukwa mafumu ndi amene amakhala kumudzi kuja komanso agwire ntchito limodzi ndi madindo amene alipo kumadera kwathu monga IDC, VDC mogwirizana ndi mabungwe amene akuthetsa nkhanza kumamidzi kwathu. Ndipo kampani ya Mpatamanga Hydropower Limited yati kuphunzitsa anthu a midzi yozungulira zakuyipa kwa nkhanza. Ife Mpatamanga tagwirana manja ndi boma chifukwa chakuti project iyi si Mpatamanga yokha. Project iyi tikugwira hand in hand ndi aboma. So ntchito yathu yonse tikamapanga timagwira limodzi ndi aboma. Tili ndi policy, we have a gender policy imene maonetsa kuno kuti in each area of our project pakhale ndi tionetsetsa kuti pali azimayi. So that's why 40% tikubwera. Tili ndi a team of engineers, we have female engineers so amene kwa magulu ama engineers iso.
tiri department tiri ndi ma departments osiyana-siyana and ma departments osewa timaonetsetsa muno kuti the either female led kapena azimayi akhaleponso part and parcel mu ma departments amenewo ma sections osiyana-siyana amene tinawo pampandamangako even pa communities ma communities tili ndi kugwira kuneno ndi blantyre timalembaso ntchito anthu m'mamidzimu ndipo mmadera amene timaonetsetsanso kumene kuti workforce iliyonse pagulu pena paliponse pamene pakufunika anthu kuti alembedwe ntchito azimayinso akhalenso pagulu limene lolembedwanso ntchito. akuluakulu aku nduna za malonda aulula kuti akuwunikanso malamulo ogulitsa ndi kugulitsira katundu kudzera pa makina apa intaneti. Mmodzi mwa akuluakulu aku ndunawo a Ezron Chirambo ati malamulo amene dziko la Malawi limagwiritsa ntchito pakadali pano sateteza anthu ogula ndi kugulitsa katundu kwa akambirembere. Iwo amalankhula izi pambali pa maphunziro apadera owunika zovuta zina zimene zili mu lamulo logulitsira katundu pa intaneti. Tinganena kuti malamulo tugwiritsa ntchito panopa akumapezeka apo ndi apo komano sakugwirana kwenikweni. Koma alipo koma sakugwirana kwenikweni. Pachifukwa chimenechi titaonena kuti panopa olo muli inuyo mukakumana kuti mwina akubera ndi pa internet simukudziwa kuti mukadandaula kuti. Kapena kuti inuyo mukufuna kuti muyambe kampani ya pa internet ikhale yovomerezedwa anthu azikhulupirira simukudziwa kuti mupita so maofesi akati. Pachifukwa chimenechi ndi zimene tikufuna tipange kuti zonse zikhale muchimake anthu asamasokonekere ogula komanso opanga malonda pa internet kapena opereka ntchito zawo za malonda pa internet. Maphunziro apaderawa anakonzedwa ndi unduna za malonda komanso Esam Trapka ndipo Dr. Thokozani Ngwira ndi mmodzi mwa akuluakulu aku Esam Trapka. Chimene tikuyenera nchoti inde kudziko kwathu kuno tili malamulo angapo koma malamulo tingati angoti balala malamulo pali zinthu zina zatsopano zimene mulibe ndi nchifukwa chake kafukufuku amene tapangayi anali ofunikira kuti amene akutiunikira kuti pakusowa ichi ndi pamathero pa kukumana kumene tinato kuno tipangano lamulo limene liza unikiridwe ndipo ngati kuli koyenera parliament likatenga malamulo limene ndikulikhazikisa. Munkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero ili ni mwayi owonjezera mapointi pamwamba pa ligi ya TNM pamene ikumane ndi Karonga United pa bwalo la Karonga. Pakadali pano Bullets ili pamwamba pa ligi potengera zigoli chifukwa ikufanana mapointi 56 ndi Mighty Wanderers imene ndi yachiwiri. Izi zikutanthauza kuti ngati ichite bwino masanawa Bullets itsogola ndi mapointi atatu poti Wanderers isewera mawa ndi yekhaya. Karonga United ili pa nambala yachinayi mu ligi ni mapointi 40. Munkhani za maiko ena mtsogoleri wa dziko la Kenya William Ruto wayamikira mgwirizano wa zamtendere umene maiko a Rwanda ndi Democratic Republic of Congo asayinira. Ruto anena izi pamwambo umene unachitikira ku Washington mdziko la United States of America. Telson Magombo ripoti imeneyo tukupatsirani munkhani zathu zimene zikhale zikubwera posekedwa apa. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano tisanasiyane na insomito yake. Ntchito yowunika momwe anthu analembedwera ntchito mboma iyamba sabata yamawa mpaka na pa 6 February chaka chamawa. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero ili ni mwayi owonjezera mapointi pamwamba pa ligi ya TNM pamene ikumane ndi Karonga United pa bwalo la Karonga. Ndipo munkhani za maiko ena mtsogoleri wa dziko la Kenya William Ruto wayamikira mgwirizano wa zamtendere omwe maiko a Rwanda ndi Democratic Republic of Congo asayinira. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa MBC Digital pa tsamba lathu la pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tsiku lopambana.
Did you know that gender-based violence, GBV, includes physical, sexual, emotional, psychological, economic, and educational abuse? Coercion and threats directed at an individual based on their biological sex or gender identity. Gender-based violence undermines the autonomy, dignity, health, mental, and physical security of its victims. Let's unite as we observe 16 days of activism from the 25th November to 10th December this year. Under the theme, Unite to End Digital Violence Against All Women and Girls. Together, let's end gender-based violence. Be supportive. Keep yourself, your family, and community protected from any form of violence. Say no to any form of violence. Unite to end digital violence. Everyone dreams of a space where their business can shine. The Grand Business Park in Area 46, Lilongwe, is the heart of the action. Perfect for retail, corporate, or new ventures. Our modern units come in various sizes: 75 or 150 square meters and 262.5 square meters or 300 square meters. Enjoy 24/7 security, ample parking, high visibility with easy access off Bypass Road, and you'll be sure to join a thriving community of smart business owners. So book your space today by calling 0989 514 482. That's 0989 514 482, or visit us to schedule a viewing. Grand Business Park, where your business belongs. Did you know that gender-based violence, GBV, includes physical, sexual, emotional, psychological, economic, and educational abuse? Coercion and threats directed at an individual based on their biological sex or gender identity. Gender-based violence undermines the autonomy, dignity, health, mental, and physical security of its victims. Let's unite as we observe 16 days of activism from the 25th November to 10th December this year. Under the theme, Unite to End Digital Violence Against All Women and Girls. Together, let's end gender-based violence. Be supportive. Keep yourself, your family, and community protected from any form of violence. Say no to any form of violence. Unite to end digital violence. D-Wine on the board.